Phung kaham jotono no. Phungo hwnkha hwnkhe toksa toktwi rok khorang khwnai nana nango, hwnkhe bwkha ekdom santi wngo. Alu bhaji. Sari kaham jotono no, tini ang computer class o thangwi phaikha, hai phano ani dol rok khoroksa phano phaiya, aboni bagwi ang video rok bo khaijak liya. Bongni borok mang se hinkhe ba, hinkhe abono ang computer class o saichung no tini class khai phaikha, hinkhe tei computer class paimani pore wire ani duita phalik kabui phaikha, hinkhe tei nail remover kaisa phalik kabukha, abo hinkhe hinkhe Rekha no norok bono sinina, bo agi chini aro phaimani. Bini bagwi blouse rok supna phaimani, tei hinkhe bini dolni bo supkha, hinkhe o swkango je ang Christmas ni subui rohormani amo khe bini bachwi ni, hinkhe bono bini yaktwi no subo ta ang bini bachwi ni to siniya ba, hinkhe bo bai no tini bazar o kisa guri phaikha, hai phano ri dogan o aswk borok bangkha ang mobile se kharijak liya video khaini hinwi nai, hinkhe nokno bo phunukjak liya ani computer ni dol rok bo phaiya hinkhe ba. Tabuk ang shirt supna nai tongo, hinkhe nai naidi rajakmo bwskangni part do o jaga o tabuk ang bwskango thepa naita. Hinkhe hinkhe tabuk nai naidi o tukra kaisa tongo do ani yago ang nokno phunukgwi rwmani bono thepaui nai thepui nai subui rwnai ta hinkhe abo tabuk ang supgwrwnai. Hinkhe mane supna supna hwnjakmano somoi kwrwi wngwi tongmo bag rok rapjagwi tongkha computer class o thangjak tongkhe somoi maya wngwi supjaya wngwi tongkha ta. Hwnkha khe sini khwtwng kok kogwi thango, khwtwng o mang kaisa sinta ano bokhorok nosto khaijago. Khwtwng khatang dana nangjaya jat haino machine tongkha hwnkhe nakhamo ang. O khwtwng danani tabuk se ang aswk kosto wngwi tongo, mokol nuk phano gwdwna rok rwbaio do, hwnkhe aboni bagwi ang olo mokol nukya wng thangphuru khe bai khe chini dana saimanliya abo khe ang. Mobile bo ang emon jaga berai rwkha je ani o tola o ri subui tongmani abono nuhurya. Ani camera stand rok kwrwini bagwi nai ang nokno phunugwi se manya. Kaham khe hwnkhe table saka o berai rwkha hwnkhe aphuru jebabe berai kai phaio abono nuhuk nuhukya ang saibo manya hwnkhe ba hwnkhe omo hai rok wngwi thangbaikha tei ko. Yang tola ri kheno nuhukya machine simi se odek jora nugwi tongsio. Hwnkhe omo aswk emergency ya bwla aboni bagwi ang dati dati subjaya wngmani bagwi nai balogwi tongkha norok nukmani se balogwi tongkha na. Hwnkhe baksa emergency hwnkhe tang dati dati haino pura kosto kosto khai gwdwna rok rwbaino subui rohoro do. Haiphano emergency hwnkhe ang bo daily daily hwnkhe selema hai rok wngya diba, mane ri supnani simi ya bwle ani bag rok rapjaknai tongo hwnkhe daily daily samung rok khaikha hwnkhe sele bwle waisa wuisu khe aboni bagwi nai kunu khaijaya rok wngwi thango haikheno din par wngwi thango ta. Jodi blouse rok wngkha hinkhe mane jekunu kailabari rogo thangjaknai rok phano hinwi saka ba program rogo thangjaknai, hwnkhe date mosogo thangjaknai do hinwi saka hinkhe aborok khe ang haino subui ri horo phat phat khaino. Emne to shirt supnani ang salsa phano subaio haiphano subyani bagwi se mo paiya wngwi tongo mane saibo manwi tongmala aswk somoi nangya hinwi nai. Hwnkhe he tongthung dati no subui paimano rajak bai hinwi nai tonwi tongjago. Tei kaisa je kwkhwrang tongmani abo khe rwsa rajak ya kho tini mo subai khe hwnkhe khwna abono raui nai. Khwna salsa bai subai ma to subai ya haiphano khwna khe tamjani wngno oino samung rok phano manwi thango nai ri rok phano takjak nai hwnkhe haikheno subjaya wngwi thango. Jodi malik dari phapat nangwi tongkha ang hinwi saka hwnkhe se phapat subui rohorjago ang. Hai hwnkhe ang haino tonwi tonjago ta. Ani ri bo haikheno tonwi tonjago doi subjaya nang phuru sara subnai ang. Ni o shirt ang o aphuru nokno to phaimani phunukmani ramani bo phunukjakha na tini khe supmani. Ta kangsa kwkhwrang khe supjaya kho, omo swkang supkha ta. Yang tuk thepai nai side kata rok rwbai khe paikha.